Salut tout le monde. Récemment, le reboot des Animaniacs a diffusé sa seconde saison sur Hulu, et je suppose donc que ce serait l'occasion de parler de ce que j'en pense en général. Ça vous plairait, n'est-ce pas? Ouais, et bah pas de bol, aujourd'hui je vais parler des chansons de la série. Animaniacs est connu et adoré pour beaucoup de choses. Ses personnages, sa vivacité, son animation, ses jeux de mots, sa finesse d'écriture, son sens de la satire, ses blagues pour adultes disséminées de sorte à passer sous le nez des censeurs, mais aussi, et peut-être surtout, je sais pas, pour ses chansons, car durant son temps d'existence à l'écran, la série originale nous a pondu des dizaines d'airs mémorables. À la manière de la série elle-même, la réussite de ces chansons tenait dans plusieurs choses qu'on va explorer au fur et à mesure de ce top, car aussi dur que ce soit d'en sélectionner seulement une dizaine, eh ben c'est ce que j'ai fait. J'ai seulement exclu les génériques, que ce soit celui de la série ou celui de Minus et Cortex, entre autres, toutes les autres sont des candidats valables, qu'elles viennent de la série originale, du reboot, du spin-off dédié à Minus et Cortex, ou du téléfilm Waco's Wish. Même s'il n'y aura en fait aucune chanson du téléfilm dans ce classement. Oh, le fil un spoiler. Bref, c'est parti. Ah oui, attendez, j'ai failli oublier. Secousse, la maison se trémousse. On saute comme des rainettes et on voit tomber les assiettes. Un tremblement de terre réveille en un éclair. On dégringole du lit en hurlant. C'est quoi ces cachis? Ce n'est que dans les Animaniacs que vous pourrez croiser une chanson entraînante à propos d'un événement aussi peu joyeux qu'un tremblement de terre. Cette chanson parle en effet du séisme de Northridge, s'étant déroulé le 17 janvier 1994, soit en 1 et 2 ans avant la diffusion de cet épisode, sur un air plus propice à la rigolade qu'autre chose. Los Angeles a connu émeutes et inondations, incendie, sécheresse et récession. Et il ne nous manquait plus qu'une secousse. Notre bonne humeur s'émousse. Franchement, quelle serait la probabilité qu'une chanson comme celle-ci soit autorisée dans une émission familiale diffusée sur une grande chaîne de nos jours? On parle quand même d'une chanson où les personnages prennent un malin plaisir à parler d'un événement catastrophique qui a tué plus de 60 personnes, en a blessé plus de 9000 et a causé des dommages estimés à hauteur de 20 milliards de dollars. Les Animaniacs n'avaient clairement peur de rien. Et soyons honnêtes, c'est bien pour ça qu'on les adore. Parce que sinon on n'apprécierait pas des vannes de ce calibre à leur juste valeur. Il y a encore plus de gens tout nus. À ta place, Michou, j'éviterais de peindre ce genre de choses par ici. C'est une église. Cette chanson est à la fois extrêmement drôle et presque sadique. Je veux dire franchement, prenez ce passage hors contexte. Enfin remarque, même en connaissant le contexte, est-ce que c'est vraiment mieux? Il fallait bien en tout cas quelque chose comme un séisme pour correspondre à l'énergie chaotique des Warner le temps d'une chanson fun, assez éducative sur les bords, et avec des paroles aussi drôles qu'osées. Je tiens aussi à souligner la qualité visuelle. Je suis toujours impressionné par ce genre de scène avec tous les dommages causés par une catastrophe naturelle dessinée à la main. Même si ça n'influence pas la position d'une chanson dans le classement, en prenant seulement compte de la chanson elle-même. Los Angeles va s'écrouler, toute la ville a tremblé, il en faut plus pour déprimer les Californiens. Taxis are Ubers, the stars are YouTubers. Neil Dyson gave Pluto the axe. The cell phones got smarter, the oceans got hotter, the global economy collapsed. Cette chanson, tout comme le premier épisode du reboot dont elle vient, prend en compte l'absence des Warner durant 22 ans, et ça donne une jolie excuse aux paroliers pour nous renvoyer à la gueule plein de choses s'étant passées depuis 1998. Là, clairement, c'est une chanson qui assume son côté contenu Wikipédia transféré en chanson, ce qui animait plusieurs des chansons de la série, mais avec le sens des paroles adéquat pour une excellente exécution. Et en l'occurrence, il y a un fond propice à cela, rendant le tout plutôt ingénieux. Ça correspond à l'idée de mise à jour du trio face aux événements actuels de notre monde sans trahir leurs racines, et évoque même une certaine interrogation quant au retour de personnages aussi ancrés dans leur contexte en cette période. Mais comme dans notre contexte actuel, le monde est toujours aussi fou, sinon encore plus qu'avant, on sait que leur retour est plus que bienvenu pour s'y transférer sans difficulté et nous en parler avec un air entraînant. Tout cela risque en tout cas de donner un côté daté à la chanson, mais soyons honnêtes, c'est déjà le cas de plusieurs choses venant de l'original, y compris quelques chansons à venir dans ce top. On peut pas dire que ça va à l'encontre de la série originale, je suis désolé. Plus, cette chanson pallie cela avec le fait qu'elle a été écrite, tout comme le reste de la série, en 2018, ce que les Warner reconnaissent eux-mêmes. Et c'est pour ça que la dernière partie est une exposition théorique de ce qu'il s'est passé entre 2018 et 2020. Encore une fois, c'est brillant, et d'autant plus effrayant qu'à peu de choses près, c'est pas si éloigné de la réalité. C'est bien le genre de choses prouvant que les Animaniacs manquaient à notre monde en tout cas, car ça, c'est le genre de folie dont nous avons toujours besoin.
First there was nothingness, then some unknown process led to a great big explosion. The universe grew from a subatomic stew of quarks, gluons, plasmas, and bosons. Évidemment, seuls les Animaniacs pouvaient résumer l'histoire de notre bonne vieille Terre en une chanson de 2 minutes. C'est d'ailleurs le défi lancé à Yakko par une requête de 2 extraterrestres débarquant dans le château d'eau. J'admets d'ailleurs que c'est presque étonnant que ça n'avait pas été fait dans la série originale. Mais encore une fois, avec ce qu'il s'est passé depuis 1998, c'est toujours utile d'avoir un peu plus de matière. Yakko part du Big Bang à aujourd'hui, et si sur la dernière partie ça fait un peu reste de la chanson précédente qui ne sont pas passés au montage, comme toujours c'est particulièrement jubilatoire. Mais l'avantage ici c'est que, étant donné qu'on résume toute l'histoire de notre histoire avec un grand H, on se rend bien compte que son absurdité ne date pas d'hier. Balançant entre la marche du progrès et ce qui nous ferait nous demander comment on a fait pour survivre encore aujourd'hui, cette chanson va à une vitesse croissante, et c'est d'ailleurs mon seul petit regret avec. On zappe un peu vite entre les époques, et je n'aurais pas été contre qu'on en explore d'autres, parce que quelle que soit l'époque, le matériel propice à nous rappeler à quel point l'histoire est chaotique, c'est pas ça qui manque. Mais j'imagine que les aliens étaient pressés. Sinon, une importante raison de la présence de cette chanson dans cette liste, c'est l'interprète VO de Yakko, Rob Paulsen. Quand bien même Yakko sonne plus vieux désormais, en même temps le mec a 65 ans, c'est toujours un plaisir de l'entendre, et il fait toujours du super boulot. Je suis admiratif de sa performance ici, déjà parce que ça s'entend qu'il s'éclate, et en plus tenir aussi bien la cadence malgré son âge, et surtout après s'être battu contre un cancer de la gorge, ah ouais que c'est impressionnant, surtout dans la partie finale de la chanson qui défile à une vitesse folle. En tout cas, avec cette chanson comme avec la précédente, on accepte de se prendre dans la gueule le côté craignos de notre histoire avec grand plaisir. But at least now, us waters are back! We are back, baby! Through meticulous analysis of history, I will find a way to make the people worship me. By studying the conquerors of days gone by, I'll discover the mistakes that made them go awry. Là aussi, il n'y avait que Cortex pour faire une chanson autour de quelques conquérants et dictateurs connus de l'histoire. Et surtout en faire une aussi bonne, avec l'aide de Minus bien sûr. En surface, cette chanson résume très bien leur dynamique, Cortex montrant l'étendue de son savoir, et Minus contrant avec une incompréhension ou une remarque rigolote. Toujours dingue de se dire à quel point la série a su comment la garder constamment efficace et fraîche. Ici, Cortex évoque non seulement ses conquérants, mais parle aussi de ce qui a causé leur chute, et de sa volonté de les étudier pour tirer des leçons de leurs erreurs afin de ne pas les répéter. Chanson à caractère éducatif donc, et croyez-moi, dans cette série, plus c'est éducatif, mieux c'est. Cette chanson pourtant suit une structure un peu répétitive, avec la formule suivante. Cortex parle d'un conquérant, Minus fait une remarque rigolote, Cortex parle d'un de ses plans pour conquérir le monde et Minus le contre, et on recommence. Mais le fait est que ça tient la cadence, que les paroles sont constamment drôles et ingénieuses, et qu'il y a même une référence à certaines actions de Caligula, un des très nombreux pieds de nez faits au censeur par l'équipe de la franchise Animaniacs. D'ailleurs, ce côté un peu répétitif côté structure fait qu'il y a des improvisations dans les commentaires en partant d'autres conquérants. Je trouve ça très rigolo à voir. Une chose que j'aime particulièrement dans cette chanson, ainsi que dans beaucoup d'autres de la série originale, c'est l'instrumentation. Bordel, ce mot existe. Quels que soient les instruments utilisés en fonction du passage, c'est toujours raccord, en plus d'y intégrer du Mickey Mousing charmant, et ça aide à rendre la chanson d'autant plus entraînante. Mais surtout, il faut se le dire, Minus n'a jamais été aussi brutal que dans cette chanson. Il passe son temps à plus ou moins volontairement rabaisser Cortex et évoquer les failles de ses plans. Did you know that every time your mouth moves, strange sounds come out? Un certain bonus pour une chanson déjà excellente, aux paroles savoureuses pour les enfants comme pour les adultes, et qui en plus confirme que Cortex est très semblable au conquérant du passé sur un certain point. Well, Brain, I've learned that one thing's true. Every one of them has failed and so have you. Comme quoi, l'histoire se répète bel et bien. Spot, Val, Spot, je hanterai la terre pour te passer les menottes. Je serai ton enfer, moi, Camembert. C'est triché, mais considérez que je parle de l'épisode entier, étant donné que c'est difficile de choisir une seule chanson là-dedans, surtout quand elle dure entre 30 et 60 secondes. Épisode qui est une parodie, comme son nom l'indique, des Misérables, et plus particulièrement de la comédie musicale qui en a été faite. Je pourrais faire une vanne sur ce film, mais bon, je ne l'ai pas vu alors... Par contre, je peux en faire une sur 4 si vous voulez. Cette fois-ci, point de Warner ou de souris, c'est un segment de Rita et Spot, la chatte solitaire et le chien un peu idiot qui prend sa compagnonne d'aventure pour un chien aussi. Sans être fan absolu de ces segments, je les aime bien en général, surtout grâce à l'alchimie entre ces deux personnages.
Ces segments ont très souvent été l'occasion pour les auteurs de placer des chansons, autant plus sérieux que celles des Warner en général, donc pas étonnant de les voir en faire un reprenant à sa sauce une telle comédie musicale. Dans cette parodie mêlant Les Misérables et une autre comédie musicale connue de Broadway, Sweeney Todd, Spot, ici Spot Val Spot, aide Rita et une bande de chats retenus en cage par un aubergiste qui prévoit d'en faire des tartes pour la clientèle parce qu'il est en manque de viande. J'aime les chansons de cet épisode qui, à souligner, reprennent chacune un air de la comédie musicale de base, pour le sens de la variété dans leur style et pour leur ambition occasionnelle. Notamment le duo entre Spot et le chien caricature de Javert à la fin, ou les deux morceaux accompagnant la bande de chiens venant à la rescousse des chats, disposant d'un étonnant sens de la grandeur. Ces chansons varient entre l'utile pour faire avancer l'histoire et le plus superflu pour s'amuser à forcer les personnages à dire ce qu'ils ressentent de manière assumée. Mais toutes sont de bons détournements du spectacle de Broadway, et il y a un ton particulier dans cet épisode et ses chansons, même pour un segment de Rita et Spot, qui fait que c'est de loin l'un des meilleurs et plus mémorables épisodes du duo à mon sens. Ville des romances, où l'on s'amuse et où l'on danse, où l'on se remplit de la pensée, notre providence. Vive la France! They ran out of ideas for fresh new shows, so Hollywood did the only thing it knows. Provenant du premier épisode du reboot, tout comme Catch Up Song, il était naturel qu'après avoir fait le point sur ce qu'il s'est passé durant leur absence, les Warner taclent une politique de laquelle ils font désormais partie. J'ai déjà brièvement mentionné cette chanson dans ma vidéo sur Space Jam 2, et avec le recul, je suis toujours d'accord avec mon moi d'il y a 3 mois. C'est pratique. Le moyen le plus court pour résumer Reboot It serait de dire que c'est une chanson faite pour flinguer la paresse hollywoodienne, plus particulièrement les reboots donc, et éventuellement les versions relocalisées de succès internationaux. Et comme je le disais avant, si ça peut paraître comme un geste cynique venant d'une série faisant aussi partie de ce système, pour moi il y a une forme d'autodérision qui fonctionne venant d'une série ne se croyant pas au-delà des autres. Elle aussi c'est une victime de plus de producteurs qui se sont dit qu'ils allaient recréer une licence au potentiel nostalgique juteux pour se faire du pognon. Je ne pense pas que ce soit les séries elles-mêmes qui soient visées, et je ne dis pas ça seulement parce qu'il y a des séries acclamées comme La Bande à Picsou et Fargo citées dedans notamment. Au-delà de la satire, c'est un air sacrément entraînant de plus, d'autant qu'il a la particularité d'avoir un ton assez... comment dirais-je, doux, harmonieux. Au milieu d'autant de chansons vives et déjantées, c'est un sympathique changement de rythme permettant aux interprètes d'explorer des intonations différentes pour des résultats toujours aussi marquants. Je ne sais pas si c'était le genre de ton dont on aurait pu s'attendre venant d'une chanson satirique autour des reboots, mais ça marche, collant bien avec la formule dont la magie nostalgique et lucrative est tournée en dérision. Comme quoi, avec 2 chansons en un seul épisode, le reboot avait déjà pu prouver que les nouveaux paroliers peuvent se montrer à la hauteur des anciens, en attendant de dévoiler tout ce qu'il a sous le capot. For a guaranteed rating smash, dig it up out of the trash. Come on, just reboot it. J'ai vu ces 3 singes qui faisaient du jambas. Les gardiens essayaient de les arrêter, mais les 3 vilains singes se sont échappés. Bon, je sais que j'ai déjà trop souvent répété depuis le début de cette vidéo, cette chanson est entraînante, cette chanson est entraînante, celle-là aussi elle est entraînante, mais je pense qu'après son générique, la série n'a pas fait chanson plus entêtante que celle-là. Une fois dans la tête, c'est foutu, elle est garantie d'y rester un bon moment. C'est aussi le tout premier segment musical de la série, et autant dire qu'ils y sont allés pied au plancher, cette chanson aux airs de Calypso étant endiablée à souhait. Elle a pour thème l'alliance entre le docteur Gratesniff et les Warner, évoquant tout le côté tumultueux de leur relation, et montre d'entrée de jeu à quel point le trio est moins méchant que joyeusement cinglé et imprévisible, et à quel point le psychiatre du studio est leur cible préférée. Je pense que c'est la chanson parfaite pour introduire quelqu'un n'ayant jamais vu la série à tout cet univers déjanté. Déjà pour lui montrer sa qualité musicale et son don pour pondre des airs mémorables, et surtout pour lui présenter ses personnages complètement fous, ce qui les anime et ce qui les définit, en seulement 4 minutes. Les Warner et Gratesniff en tête bien sûr, mais en bonus le segment animé introduit brièvement plusieurs personnages secondaires de la série pour un peu d'humour supplémentaire, et nous donner déjà une petite idée de leur personnalité avec seulement un gag ou 2. Je fais un aparté, mais ouais, tous les segments constituant le premier épisode plus le générique sont vraiment des introductions efficaces à l'une des meilleures séries d'animation de l'histoire. La chanson est sacrément drôle, les paroles sont géniales, les visuels sont cartoonesques à souhait, même si ça ne compte toujours pas dans le classement, mais on remercie quand même les japonais de chez TMS pour la qualité fournie dans leurs segments respectifs.
Et j'adore aussi la VF de cette chanson. Faut dire, les Animaniacs ont eu droit à un doublage français de qualité, entre les traductions aussi efficaces que possible, et le casting composé de la crème des comédiens de doublage. Trop pour les citer là tout de suite. C'est simple, quand je veux défendre la VF en général, je pense automatiquement aux Animaniacs. Tout comme cette chanson est une des premières à me revenir en tête quand je pense aux chansons de la série. Et sinon, j'ai toujours trouvé que les Warner et Grattesniff avaient une excellente alchimie au cours de la série, donc forcément ça aide cette chanson, tout comme ça aide la suivante dans le top. On n'est pas méchants, mais foufou. La seule chose à dire, les Warner sont fous. Je craque, c'est vrai de vrai, je craque. Tu m'as filé un coup de coude dans le côté. Non, j'ai rien fait. Tu l'as fait, méchant. Moi qui ne suis qu'une enfant, c'est pas beau, tu sais que tu mens. Oh, moi je vais te frapper. C'est ça, essaie. Probablement la chanson est l'un des sketchs les plus identifiables de la série. Je pense qu'elle a de quoi parler à tout parent et à toute personne faisant partie d'une fratrie. C'est en effet une chanson montrant les Warner intenables sur la route vers un cirque. Et comme souvent avec eux, ce sont les nerfs du Dr Grattesniff qui finissent mis à rude épreuve. Franchement, quel parent n'a pas connu une situation comme celle-là, et quel enfant ne peut pas s'identifier à n'importe lequel des Warner là-dedans? Au choix Yako et Dot qui se chamaillent et se bagarrent pour les raisons les plus minuscules, ou Wako qui passe son temps à se plaindre durant le trajet. C'est drôle parce que c'est comme ça dans la vie. C'est tout le charme de cette chanson. Elle prend un sujet auquel on peut s'identifier, et en fait quelque chose de très drôle, et comme d'habitude, de très entraînant. Cette fois, on est plus proche du parler chanté, avec des paroles adéquates, qui peuvent parfaitement servir de texte pour un segment non chanté sans rien changer, mais quand même excellemment travaillé pour que ça ait du rythme, et que ça rime aussi. C'est aussi une chanson nous rappelant que les Warner ont beau être des personnages cartoonesques omnipotents, inarrêtables et à la puissance insurmontable, ils restent des enfants, et en l'occurrence des enfants aux réactions crédibles. C'est assez rafraîchissant de les voir agir comme une vraie fratrie d'enfants. C'est pas si courant que la série insiste sur ce point à ma connaissance, et là, l'opportunité était idéale. Et c'est aussi fort charmant de voir Grattesniff personnifier le rôle parental, ainsi que de voir le psychiatre, qui d'habitude préfère fuir les Warner du mieux qu'il peut pour le bien de sa santé mentale, volontairement faire quelque chose pour faire plaisir au trio infernal. Grattesniff est certainement le personnage le plus proche d'une figure paternelle pour les Warner, comme on peut le voir quelquefois au cours de la série. Une figure paternelle qu'ils adorent martyriser évidemment, mais comme ils le disent eux-mêmes dans un épisode... Alors pourquoi me mener la vie si dure? Parce qu'on vous aime bien. S'il faut la preuve en tout cas que les Warner sont à leur meilleur quand ils sont réunis tous les trois, c'est vers cette chanson que je vous redirige. Puis j'imagine bien les interprètes Rob Paulsen, Tress MacNeille et Jess Arnell avoir ce même genre de dynamique quand ils jouent les personnages. Je veux dire, ça doit les aider quand ils rejouent cette chanson en live au Comic Con. États-Unis, Canada, Mexique et Panama, Haïti, Jamaïque et Pérou, République Dominicaine, Cuba, Caraïbes, Groenland, Salvador et tout. Est-ce que la série a fait chanson plus iconique que celle-là? Je ne sais pas si les auteurs s'y attendaient en la faisant, mais elle fait certainement partie de la quintessence des Animaniacs. Alors que le concept est bête comme chou, Yako cite toutes les nations du monde à dater de 1993 sur l'air de Mexican Hat Dance, et c'est tout. Comme quoi la majorité des autres chansons s'embêtent avec des paroles recherchées, alors que tu peux te contenter de citer des pays sans ajouter grand chose de plus, et paf, t'as une chanson culte. Mais quel est le secret de son succès et de sa réussite? Déjà, il faut savoir que la série aimait ça, reprendre des airs connus et souvent tomber dans le domaine public, pour les réorienter à sa sauce, de manière créative. Oh, sounds like someone needs to be convinced with a public domain song about the dangers of leaky pipes. Don't. Et étant donné que Mexican Hat Dance est un air particulièrement entêtant de base, quelque part ça doit aider j'imagine. Ouais, mais ce qui aide surtout je pense c'est l'exécution. Contrairement aux apparences, je doute que cette chanson a été aussi simple à écrire que ça. Mine de rien, faut faire rimer tout ce bazar, faut savoir comment le structurer, trouver quand citer quel pays pour garder la cadence, instaurer une notion de rythme pour éviter de lasser le spectateur, et tout ça quoi. Et c'est pour ça que cette chanson marche si bien. Elle est aidée par le talent monstrueux du parolier et compositeur Randy Rogel, qui a d'ailleurs écrit une grande majorité des chansons de la série originale, et donc plusieurs de cette liste. Essentiellement, il est indissociable des chansons des Animaniacs, et j'imagine que les gens en charge du reboot l'avaient compris, puisqu'il a participé à l'écriture d'une petite poignée de ses chansons. Au-delà de sa valeur éducative, qui d'ailleurs prend un petit coup aujourd'hui, ça date de 1993 après tout, c'est potentiellement la chanson la plus connue des Animaniacs, et la plus emblématique aux yeux de beaucoup de fans.
Elle a été référencée moult fois dans la série originale et dans le reboot, elle a été fréquemment parodiée par des youtubeurs internationaux et même des youtubeurs français, elle a fait l'objet de plein de détournements, et même Rob Paulsen l'a interprétée un certain nombre de fois en live, la connaissant a priori par cœur. Il est d'ailleurs dit qu'il a fallu à Paulsen une seule prise pour enregistrer cette chanson. Bon, il a eu une semaine pour s'entraîner de son côté avant l'enregistrement, mais ça reste très impressionnant. On dit souvent que le minimalisme ça paie, et c'est totalement le cas pour cette chanson, dont on sous-estime pourtant le travail que ça a dû être pour faire en sorte qu'elle tienne debout. J'ai d'ailleurs hésité à mettre deux autres chansons à la place de celle-ci à la même position, Waco's America et Yako's Universe, qui sont dans la même veine avec des paroles plus riches. Mais pour tout le côté iconique entourant Yako's World, c'est celle-là que j'ai retenue, et je la respecte autant que j'adore l'écouter régulièrement. Et écouter ses parodies et reprises. Bon, alors, est-ce que j'ajoute des mentions honorables histoire de vous mettre encore plus de chansons dans la tête, ou est-ce que j'ai pitié de vous et je passe direct au numéro 1 ? Non, j'ai pas pitié de vous. Il y a la vue guide absolue si on part à l'aveuglette. Il y a l'odorat qui vous dira qu'il faut changer vos chaussettes. Il y a le toucher qui vous rend douillet si vous cognez vos pieds partout. A world of cheeses, deliciously made for you and me. Flavors like provolone and brie, each with its own ethnicity. Ist das nicht ein Boudecret? Ja, das ist ein Boudecret. Ist das nicht ein Gros-Loquet? Ja, das ist ein Gros Loquet. Boudecret, gros loquet. Oh, du schöne Schnitzelbank. Excuse me, ma'am, is this thing yours? It's just I saw those purple claws and couldn't help but notice they're the same shade as his shell. Oupitaïaïo, oh gentil Magellan, le début du voyage n'a rien de casse-cou. Oupitaïaïo, vaillant Magellan, tu trouveras les Moluques, mais Dieu seul sait où. Eh oh, au boulot, v'là les noms de tous les résidents qui sont devenus nos présidents et qui ont pu profiter de la vue sur Pennsylvania Avenue. Sur le terrain des chansons des Animaniacs, je pense que la chanson des présidents est vraiment le meilleur de tous les mondes. C'est une chanson éducative, avec un air entraînant, une cadence maîtrisée, et des paroles absolument poilantes qui ne se privent pas d'un certain mordant. Ici, les Warner parlent brièvement de chaque président de l'histoire des États-Unis, de George Washington le tout premier jusqu'au président actuel Bill Clinton. Actuel à dater de 1995 bien entendu. Ce sur l'ouverture de Guillaume Tell. Et bon sang que cette chanson est fun, chaque fois que je l'écoute, j'ai un large sourire. Moi je dis, si ça n'a pas aidé plus d'un enfant à connaître par cœur la liste des présidents de 1789 à 1995, je n'y comprends plus rien. Mais j'aime le fait que ça n'empêche pas la chanson de s'amuser plus d'une fois à faire des blagues sur les présidents desquels le peut, au travers de paroles vraiment drôles. Peut-être que son seul souci serait qu'elle n'a pas le temps de dire quelque chose de particulier pour tous les présidents, dont certains sont résumés à leur nom évoqué. Mais bon, si ça gêne tant que ça, alors levez vos fesses, allez chercher un livre, et... non, je voulais dire ouvrez Wikipédia. Des livres, qu'est-ce que je raconte. De toute façon, même si elle a l'avantage de ne pas cacher des événements comme les deux guerres mondiales et la crise de 1929, ainsi que quelques morts, et malgré la générosité des anecdotes, on est loin de pouvoir parler d'une vraie description pour tous les présidents. En général, résumé une blague. Et il y a quelques inexactitudes dans le lot aussi, mais dans le côté grosse blague de la chanson, ça colle, notamment ce passage évoquant des batailles dans lesquelles les US n'ont pas pris part, a priori parodie de la propagande de l'époque. Et puis, on pourra quand même dire qu'on y trouve la phrase la plus juste, toute chanson des Animaniacs confondue là-dedans. Mais le prochain à nous gouverner, ce sera peut-être vous dans quelques années. La presse transformera tout ce que vous direz. On vous conseille de vous envoler. Sous ces airs de chansons patriotiques, c'est donc une belle façon pour le trio de rigoler et de taper sur les doigts d'une bonne partie des présidents. Ah non, excusez-moi, je voulais dire, à quoi ils pensaient quand ils ont mis des blagues sur les politiciens dans le reboot? C'est jamais arrivé dans les Animaniacs que j'ai connus et aimés. Et bien évidemment, est-ce que j'ai besoin de redire que c'est une autre chanson entêtante à souhait pondue par la série, comme si elle n'en avait pas déjà assez? En résumé, je ne pense pas qu'il y ait besoin d'être républicain ou démocrate pour apprécier cette chanson, qui vous fera retenir des noms tout en étant finement satirique. La parfaite alliance d'à peu près tout ce que j'aime avec les chansons des Animaniacs, et donc la meilleure à mes yeux. Bon, eh bien, ça c'est fait. Je me demande si seulement parler des chansons est déjà un aperçu suffisant pour montrer toute l'estime que je porte envers cette série. Mais sachez que la grande majorité de leurs qualités, comme leur variété, leur humour, leur cadence, leur finesse, la VF et tout ça, on les retrouve aussi dans la série originale. Donc considérez cette vidéo comme une petite mise en bouche avant que je parle de manière plus détaillée des Animaniacs, la série originale comme le reboot. Quand ça? Eh bien, ça pourrait être au moment où vous vous y attendrez le moins.
Non, en fait, je sais pas quand, mais j'ai très envie de faire ça un jour, donc ça viendra. En attendant, c'est tout pour aujourd'hui. Merci à vous d'avoir regardé cette vidéo. Vous, je sais pas, mais moi là, je vais trouver un moyen pour que toutes ces chansons cessent de tourner dans ma tête en boucle. On se retrouve lors de la prochaine chronique. Ciao!